Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. We invite everybody to be seated. Now it's really special to greet one another when we come to synagogue. We didn't have that for so long, and somehow I think took it for granted, which is normal. And now we know how special it is that we are together, the ability to be together in person, to greet each other, to pray together, to hear each other's voices. And we welcome also all those people who are not here with us in person but are joining us virtually and are with us on live stream or Zoom. We welcome them also to pray together with us. And we begin on page 99. Modeh ani lefanecha. Gratitude for being alive, for being people of faith, for being people who are connected to our souls. לפניך רוח page 103 or page 10. Baruch atah Adonai Eloheinu
ותננו היום ובכל יום לכן ולחסד ורחמים בעיניך ובנכל רואינו ותקמלנו חסדים טובים. ברוך אתה אדוני גומל חסדים טובים לעמו ישראל. Maybe seated. Continue with מזמור שיר חנוכת הבית לדוד on page 120 or page 50 in שים שלום. מזמור שיר חנוכת הבית לדוד אלוהים חנוני גדי גדלת לא שימחת אוי ואי לי אדוני אלוהי שמעת ידיך ותתפעני אדוני הריתם ושום שכנתני מהמרות זנות אדוני חסד שהיה באפו חיים ברצונו והערב יניק בכי ולבוא אדוני ברצונך אלמד בלב אליך אדוני יקרא ואל אדוני אתחנן בצד בדמי בריתי את שחר היודך עפר היגיד עמיתך שמע אדוני וחונני אדוני יהיה עוזרי הפכת מספדי למחול לי פיתחת שקים ותעזרני שמחה למען יזמרך כבוד ולא ידום אדוני אלוהי לעולם ועד. Those who are mourning and those who mark a yahrzeit are now invited to rise, and those who are on Zoom and saying Kaddish are invited to unmute. Kaddish is on page 121 or page 52 in Sim Shalom. יתקדל ויתקדש שמי רבה. בעלמא דברה כרעותי וימליך מלכותי חייכון ויומכון חיי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה שירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה אמין שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום מגרומיו הוא יעשה שלום ואמרו אמן. I invite you to all rise on page 122 or page 54, Baruch She'amar. Baruch She'amar והיה העולם הברוך הוא ברוך משלם שכרתו וחיים לעד וקיים לנצח העולם האל ברוך יחיד חיי עולמים מלך משובח ומבדד שמו גדול ברוך אתה אדוני מלך מעולם עד משפחות. Maybe seated page 132 or 72 הודו לאדוני כי טוב. הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו
גבעות גדולות לבנות, כי לעולם חסדו, ועושה השמיים לכבודם, כי לעולם חסדו, ואור הארץ על המים, כי לעולם חסדו, לעושה אורים גדולים, כי לעולם חסדו, את השמש לממשלת ביום, כי לעולם חסדו, הירח וכוכבים לממשלות בלילה, כי לעולם חסדו, למכה מצרים בבחוריהם, כי לעולם חסדו, מה יוצא ישראל לתורה, כי לעולם חסדו, ביד חזקה ובצאן נטויה, כי לעולם חסדו, לגוזר ים סוף לגזרים, כי לעולם חסדו, והעביר ישראל בתוכו, כי לעולם חסדו, וניהל פרעה וחילו בים סוף, כי לעולם חסדו, למוליך עמו במדבר, כי לעולם חסדו, ומכה מלכים הגדולים, כי לעולם חסדו, ויהרוג מלכים אדירים, כי לעולם חסדו, לסיחון מלך האמורי, כי לעולם חסדו, ולעוג מלך הבשן, כי לעולם חסדו, ונתן עצם לנחלה, כי לעולם חסדו, עלה לישראל הרדו, כי לעולם חסדו, שבשפלנו זכרנו, כי לעולם חסדו, ויפקנו מבצרנו, כי לעולם חסדו, לא תלך לכל בשר, כי לעולם חסדו, הודו לאל השמיים, כי לעולם חסדו. The song for Shabbat on page 134 or 76. מזמור שיר, מזמור שיר, ליום השבת, מזמור שיר, מזמור שיר, ליום השבת. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך העליון, להגיד בבוקר חסדך, באמונתך בלילות. מזמור שיר, מזמור שיר, ליום השבת. מזמור שיר, מזמור שיר, ליום השבת. כי שימחתנו לפעול לך במעשה ידיך ונאמר גדול ומעשך. ישבר לידך שילה ימין עצות ורק משרים. וישם הדעת המון נבון בשיבה, דשני ורננים יהיו. להגיד כי ישר אדוני
צורי ולא עוולתה. אדוני מלך, אדוני מלך, כי מדבש תבש אדוני יוסיף עזר פסיקות דבר מתאימו עדותך נאמנו מאוד לביתך נא בקודש. לביתך נא בקודש אדוני לאורך ימים. אשרי, page 136 or page 80. אשרי יושבי ביתך עוד יהללו סלע. אשרי העם שככה לו אשרי העם שאדוני אלוהיו. אשרי יושבי ביתך. דוד הרוב ממך אלוהי המלך, בברך שמך לעולם ועד. בכל יום אברכך ואלה שמך לעולם ועד. גדול אדוני מהולל מאוד ולגדולתו אין חקר. דור לדור ישבח מעשיך גבורותיך יגידו. הדר כבוד עודך ודברי נפלותיך עשיך. ועזוז נורכך יאמרו גדולתך אספרנה. זכר רב טובך יביעו את צדקתך ירננו. חנון ברחום אדוני לכפיים וגדול חסד. טוב אדוני לכל ורחמם על כל מעשיו. ירוך אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכוך. כבוד מלכותך יאמרו גבורתך ידברו. להודיע לבני האדם גבורותיו וכבוד הדר מלכותו. מלכותך מלכות כל העולמים וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים. אין יכול אליך יסברו ואתה נותן להם תאכלם ביתו. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו. קרוב אדוני כל קוראיו לכל אשר יקראו באמת. רצון יראה ויעשה ואת שבתם ישמע ויושיע. שומר אדוני את כל אוהביו ואת כל הרשעים ישמיד. נת אדוני ידבר פי. יברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. ואנחנו נברך יד מעתה ועד עולם. הללויה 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 הללויה. page 141 or 88.
הנשמה תהלל יה הללויה כל הנשמה הללויה Turn back to page 101 or 334 on top of the page in Sim Shalom. Shachar Avakeshcha. Nishmat Kol Chai 145 or 334. נשמת כל חי תברך את שמך אדוני אלוהינו ברוח כל מסע תפאר את רומם זכרך מלכנו תמיד מן העולם ועד העולם אתה האל ומבלעדיך אין לנו מלך גואל ומושיע פודה ומציל ומפרנס ומרחם בכל עת צרה צוקה אין לנו מלך אלא אתה אלוהי הראשונים והאחרונים אלוה כל בריאות אדון כל תולדות המהולל ברוב התשבחות המנהג עולמו בחסד ובריאותיו ברחמים ואדוני לא ינום ולא אישה המעורר ישנים והמקיץ נרדמים המסיח אילמים ומתיר אסורים השמח נופלים וזוקף כפופים לך לבדך אנחנו מודים אילופינו מלא שיר הקיים ולשוננו רינה כמון גליו ושפתותינו שבח כמרחבי רקיע עינינו מילות כשמש וחייריה משמי שמיים ועגנינו פנות חיילות ברך את שמך סמגלתנו ממצרים וחזנו חולאים רעים ונאמנים דילתנו עדין הזו וכן אבירים שחילת בנו רוח לשמש הם יודעים וקדישו בעיניך יכופר לך יודע בכל לשון לך תשמע מי יתמלך ומי ישבה לך ומי יערוך לך
האל הגדול, הגיבור הנורא העליון, קונה שמיים וארץ. נהללך ונשבחך ונפארך ונברך את שם קודשך, כאמור לדוד, ברכי נפשי את אדוני, כל קרבי את שם קודשו. בתעצומות עוזך, הגדול בכבוד שמך, הגיבור לנצח והנורא בנוראותיך, המלך היושב על כיסא רם ונישא. צדיקות באדוני, לישרים נאוותני, בפי ישרים תתהל, ובדברי צדיקים תתבהל, ובלשון חסידים השתבח שמך לעד מלכנו, ברכות והודאות מעתה ועד עולם. ברוך אתה אדוני אל מלך גדול ותשפחות, אל ההודעות אדון הנפלאות הבוחר בשירי זמרה, מלך אל חיי העולמים. אמן. אמן. ביעבדי וחירותי, וימליך מלכותי וחייכון ימלכון, וחיי תכל בית ישראל מגלה בזמן קריב, ואמרו אמן. אמן. ישמר הפרה לעולם ולעלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם וינסה ויתהדר ויתעלה ויתעלן, שמי לקודשה ברית חובו, לילה מן כל ברכתה ושירתה, תשבחתה ונחמתה, נמירה ויאמה, ואמרו אמן. ברכו on page 149 or 340. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני
אלוהינו מלך העולם יוצר אור ובורא חושך עושה שלום ובורא את הכל, הכל יודוך, הכל ישבחוך, הכל יודוך. המלך המרומם לבדו מאדם משובם פורם ותשים את העולם. אין קרקך אלוהים ואין זרועתך אפס מרצך מן המלאך. אין קרקך אדוני אלוהינו בעולם הזה ואין זרועתך מכינו לחיי העולם הבא. אפס מרצך גאולנו לימות המשיח בן המלך ומושיענו לתחיית המתים. על כל המעשים ברוך ומבורך בפי כל נשמה. גודלו וטובו מלא עולם, דעת ותבונה סובבים אותו. על חיות הקודש ונדר וכבוד על המרכבה. זכותו מישור לפני חיסון, חסד ורחמים לפני יצרם בדעת בבינה ובשכל. כוחו כולה נתן בהם להיות מושבים בקרב תבל. מלאים זיג ודפיקים נוקה נעזיבם בכל העולם. שמחים בצאתם וששים בבואם, עושים בהמה רצון קונם, רצון קונם. וכבוד נותנים לשמור העולה ורינה לזכר מלכותו. קר השמש ויתרקוד הביתי צורת הלבנה, צורת הלבנה. שבח נותנים לו כל צבע מרום, שבח נותנים לו כל צבע מרום. תפארת וגדולה, שרפים ואופנים, שרפים ואופנים וחיות הקודש. תפארת אתה למנוחה ומקרב שבת זה שבח של יום השם המנחיל מנוחה לעמו ישראל בקדושתו יום שבת קודש. תתפאר מושיענו על שבע מעשי ידיך ועל מאור שעשית. יפרוך הסלע, תברך צורנו מלכנו. Page 153. כולם האורים, כולם ברורים, כולם גיבורים, וכולם נושאים בארץ על כולם,
וכולם פורחים מפיהם לקדושה וטהרה בשירה וזמרה וברכים ושבחים פארים ורצים ומקדישים ומהפריחים את שם הלילה המלך הגדול הגיבור והנורא הקדוש הוא וכולם מקבלים עליהם עול מלכות שמיים זה מזה ונותנים רשות זה לזה להקדיש ליוצרם בנחת רוח בשפה ורוח ונימה קדושה כולם כאחד עונים ואומרים ביראה קדוש, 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 מלוא כל הארץ כבודו והאופנים וחיות הקודש ברעש גדול מתנסים לעומת צרפים לעומתם משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו ברוך נימות ייתן למלך וקיים זמיניות המלך משפחות ישמיעו כי הוא לבדו המחדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית כמוה לא שעורים גדולים כי לעולם חסו אור חדש על ציון תהיה ונזכה כולנו יראה לאורו ברוך אתה אדוני יוצא מאורו מארבע כנפות הארץ ותוליכנו קוממיות לארצנו כי אל כל ישועות אתה ובאנו אחרת מכל עם בלשון קרבתנו לשמך הגדול סבל לאור וליחד חמרה וחתנו הבוחר ישראל באהבה ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך והים שמוע תשמעו זאת ויציב לך ומקיים וישר ונאמן
ואהוב וחביב ונחמד ונעים ונורא ואדיר מתוקה מקובל וטוב יפה דבר הזה לעולם ועד. אמת אלוהי עולם מלכנו צור יעקב מגן אישנו דור ודור קיים ושמו קיים כיסו נכון ומלכותו ואמונתו לעד קיימת ולדבריו וחיים קיימים לעולמי עולמים על אבותינו עלינו אמת שתהו אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ממותינו מלכנו מלך אבותינו גואלנו גואל ממותינו יוצרנו תורה ישועתנו פותנו מצילנו מלך שמך אין אלוהים זולתך עזרת אבותינו מעולם מגן משיח אשרי שישמע עלינו סופית הזמן אשרי איש ואת הטהור ראשון תאכל ולדת משיח מצרים גלתנו ולתבלים פדיתנו כל בכוריהם מרקת וכל חסר ומכת ממצרים גלתנו נמנו נודע על זאת שיבחו אהובים ורוממו לעיל ונתנו ידידים זבירות שלא תשבחו הזאת שיבחו אהובים והודעות למלך אל חי וקיים עם בניסה גדול ונורא משפיל גאים ומגביה שפלים מוציא אסירים פודה ענבים ועוזר דלים ועונה לעמו בעת שבעם אליו תהילות לעליון ברוך הוא מבורך משה מרים ובני ישראל לך אנו שירה ושמחה רבה ואמרו למה מי כמוך פרים אדוני מי כמוך נדע בקודש נורא תהילות אוסף פלא שירה חדשה שיבחו גאולי לשמחה שפתיה יחד כולם הודו והמליכו ואמרו אדוני אלוהינו לעולם ועד היי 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 צור ישראל, קומה בעזרת ישראל, ופדי חינומך, יהודה וישראל, גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל, ברוך אתה אדוני קהל ישראל. 159 and 354. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואימותינו אלוהי אברהם אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה אלוהי רבקה אלוהי רחל אלוהי לאה האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון גומל חסדים טובים וקונה הכל וזוכר חסדי אבות ואימהות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה אתה גיבור לעולם אדוני בחיי מתים אתה רב להושיע משיב הרוח ומוריד הגשם מחלקי החיים וחסד בחיי מתים ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים מגדיל אסורים ומקיים נתון שני עפר מי כמוך בעל כברות ומדם מלך מלך ממצמך מצמיח ישועה
ונאמנת לחיות מתים, ברוך אתה אדוני בחיי המתים. קדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב על יד נביאך, קרא זה אל זה ואמר, קדוש, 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 כל הארץ כבודו. אז בקול רעש גדול, אדיר וחזק משמיעים קול, מתנסים לעומת שרפים, לעומתם ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני ממקומו. ממקומך מלכנו תופיע, ותמלוך עלינו כי מחכים אנחנו לך. מתי תמלוך בבית ציון, בקרוב בימינו לעולם ועד, לעולם ועד תשכון. אוי תנגן ותנגן בתוך ירושלים עירך, לדור ועד ולנצח נצחים. ובינינו תירנה מלכותך, כאן המון בשירי עוזך. על ידי דוד משיח צדקך ימלוך אדוני לעולם. אלוהיך ציון לדור ודור. אלוהי ציון לדור ודור, הללויה לדור ודור, נגיד גודלך ולנצח נצחים קדושתך נקדיש. בשבחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
המקום הזה, המקום הזה, המקום הזה, המקום הזה, המקום הזה, המקום הזה, Shalem, page 167 or 392. Amen. Amen. יש מרבה מברה, לעלם ולעליה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתרסה ויתהדר ויתעלה ויתהלל שם קודש הבריחו לעיל אמין כל ברכתה ושירתה תוש וכתה ונחימתה דמירם ואלמה ואמרו אמן. תתקבל צלותון ועותון לכל ישראל קודם אבוהוני וישמעיה ואמרו אמן. אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Shabbat Shalom to everyone. We turn now to Seder Hazzan Torah, page 168 or 394. אין כמוך ואלוהים אדוני ואין כמעשיך מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך אדוני מלך אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. היטיבה ברצונך את ציון. תבנה חומות ירושלים כי בך לבד בטחנו מלך רם וישראל אדון עולמי. ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה ומה אדוני ויפוצו אליך וינוסו משנאיך מפניך כי מציון תצא תורה כי מציון תצא תורה ודבר אדוני מירושלים ברוך שנתן תורה תורה ברוך שנתן תורה לעמו
da de kudesha berichu. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. Echad Eloheinu Gadol Adonenu Kadosh Shemo. Echad Eloheinu Gadol Adonenu Kadosh Shemo. Gadol Adonai ti uneromema Shemo Yachdav. Echa Adonai hagedula ve'hagevura. Haaretz v'kol bashamayim u'va'aretz. Echa Adonai ha'amad ve'aminaseh lekol lerosh. Ashorer shira לכבוד התורה, אשוrer שירה לכבוד התורה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה. נאמן שמו בחר בעמו, נאמן שמו בחר בעמו, להיות לו לשמו, להיות לו לשמו, ומה נבחרה. אשוrer שירה לכבוד התורה, אשוrer שירה לכבוד התורה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה. נגלה לכבודו על סיני הודו, אשוrer שירה לכבוד התורה, אשוrer שירה לכבוד התורה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לאדום רגליו קדוש הוא. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. May be seated. After taking his father's blessing by manipulation and deception, in last week's Parshat Toldot, Jacob leaves his parents' home into exile. And Parshat Vayetze this week begins with his fleeing and coming to a place as the sun sets, the beautiful scene at Bet-El, where he dreams, Yaakov, of the ladder that rests on the ground and reaches into the heavens with the angels going up and down. And in that dream, God blesses him
And then he continues on his journey and he gets to Haran. He immediately falls in love with Rachel at first sight. He works 7 years for her. Rashi says those 7 years seemed to him like just a few days because he was so much in love with her, just the time just went by so quickly. And then after those 7 years, the wedding night arrives, and Lavan deceives Yaakov and gives him Leah instead of Rachel. But Rashi says this wasn't just Lavan's doing. Both Rachel and Leah participated in the deception. Yaakov, it turns out, had given Rachel, whom he loved and courted for 7 years, he had given her some special codes, some words that only he and she knew. And Rachel shared those secret words with her sister Leah. And so what happened? The Midrash says at night, Yaakov called her Rachel. It was Leah. He called her Rachel and she responded. In the morning when Yaakov discovered it was Leah, he said to her, "You're a deceiver, daughter of a deceiver. I called you Rachel last night and you answered me. I even gave you sacred words, the secret code words, and you responded." She answered, Leah, "Is there a master without students? Did not your father call you Esav and you answered him?" Minda keneged midah, it's called in rabbinic language. Measure for measure. You deceived your father, now I'm deceiving you. Yaakov, the manipulator, has been manipulated. First by Lavan, then by Rachel, and then by Leah. Now fast forward the history, 20 years. 20 years go by, and Yaakov now has 4 wives and 12 children, 11 boys and 1 girl. He had worked hard for Laban and has discharged all his obligations. He really behaved impeccably. And now he wants to go back home. But Laban doesn't want to let him go. He knows that Yaakov has benefited him through hard work and through incredible skills in, you call it husbandry? In the mating of animals. Yaakov is incredibly skilled and so has increased Laban's flock by many, many times over. So on page 177 in Chumash Et Chaim, chapter 30, verse 25, let's just follow a few verses. 177, verse 25, at the bottom of the page. After Rachel had born Yosef, so the last child to be born in Haran, now there are 12 children, 11 boys. Yosef is the youngest one of these 11, and 1 girl, Dinah. After Rachel had born Yosef, Yaakov said to Lavan, "Give me leave to go back to my own homeland. Give me my wives and my children for whom I have served you, that I may go. For well you know what services I have rendered you." But Lavan said to him, "If you will indulge me, I have learned by divination that the Lord has blessed me on your account." And he continued, "Name the wages due from me, and I will pay you." In other words, stay, says Lavan, stay with me, and I will pay you. I will remunerate you really well. And there's a back and forth in the following verses. We will read them later during the Torah reading. There's a lot of negotiation and back and forth, and what is obvious in this section is that neither trusts the other. Neither Yaakov trusts Lavan, nor Lavan trusts Yaakov. They can't seem to reconcile their positions.
and they each think that the other one is cheating. So on page 179, verse 43, the last verse on the page. So the man, Yaakov, grew exceedingly prosperous and came to own large flocks, maidservants and menservants, camels and asses. And he wants out. So turn the page 180. Now he heard the things that Laban's sons were saying. Yaakov has taken all that was our father's. And from that which was our father's, he has built up all his wealth. In other words, it's not through his own work and his own skill. He actually took something that didn't belong to him, belonged to our father Laban. Yaakov also saw that Laban's manner toward him was not as it had been in the past. Then Adonai said to Yaakov, return to the land of your fathers, where you were born, and I will be with you. Yaakov had Rachel and Leah called to the field where his flock was, and said to them, I see that your father's manner toward me is not as it had been in the past. But God, the God of my father has been with me. As you know, I have served your father with all my might, but your father has cheated me, changing my wages time and again. God, however, would not let him do me harm. And then Laban and Yaakov trade accusations. Laban accuses Yaakov of stealing from him. And in this section, as we read the Torah, pay attention. The word ganav, familiar word, right? Because it made it through the Yiddish into common language, a ganav. So the word ganav, which means to steal, to take someone's property by deception, the word ganav, the root ganav, appears 9 times in this section, 9 times. Yaakov accuses Laban using the word gazal, to rob, to take someone's property by force. So there's all these accusations, but the word ganav that Laban accuses Yaakov appears 9 times. I want to focus for one moment on chapter 31, verse 20. That's on page 182. Look at 19 first. Meanwhile, Laban had gone to shear his sheep, and Rachel stole her father's household idols. Yaakov kept Laban the Aramean in the dark. Vayignov Yaakov et lev Laban ha'arami. Vayignov, steal the heart or the mind, the knowledge of Laban the Aramean in the dark. He kept him in the dark, not telling him that he was fleeing. Now he flees, he goes back to his parents' home, back to Canaan, and he doesn't tell Laban. Laban is out with the flocks, and Yaakov now escapes. Rachel takes the idols, steals the idols from her father, and now Yaakov steals Vayignov Yaakov et lev Laban. Steals his lev, the heart, in biblical language means the knowledge. So he steals his knowledge. In other words, he does something that is unbeknownst to him. He does something to him that he doesn't declare. He deceives him. And look at page 183. Then Laban catches up with Yaakov. Laban realizes Yaakov has escaped, and now he pursues him and catches him and says, 183 verse 26. Vayomer Laban ele Yaakov, ma asita vatiknov et levavi. What did you mean by keeping me in the dark, by stealing my knowledge and carrying off my daughters like captives of the sword? You're fleeing with your wives who happen to be my daughters, and your children happen to be my grandchildren, and you didn't tell me. You deceived me.
So Gnevat Da'at, it's called Gnevat Lev is here, the stealing of the heart or knowledge. Later it becomes a concept in rabbinic literature and law known as Gnevat Da'at, the stealing of the mind, deception. Deception has been going on, is at the fabric of the narrative. It's one of the elements of the narratives of Bereshit. It started when Avraham did Gnevat Da'at with Pharaoh and said, this woman is my sister. And then Yitzhak did the same with Avimelech. Gnevat Da'at, what is Gnevat Da'at? Professor Hershey Friedman of City College says, the literal meaning of Gnevat Da'at in Hebrew is the theft of one's mind, thoughts, wisdom, or knowledge. That is, fooling someone and thereby causing him or her to have a mistaken assumption, belief, and or impression. Thus, the term is used in Jewish law to indicate deception, cheating, creating a false impression, and acquiring undeserved goodwill. Gnevat Da'at goes beyond lying. Any words or actions that cause others to form incorrect conclusions about one's motives might be a violation of this prohibition. One does not have the right to diminish the ability of another person to make a fair and honest evaluation, whether in business or interpersonal relations. The Talmud gives a number of specific examples. One should not sift the beans at the top of the bushel because he is deceiving the eye. You put all the best thing on top, and you make the customer think that the entire bushel has been sifted, but it's only the top. It is forbidden to paint animals or utensils in order to improve their appearance or cover up their defects. We all go to the market. When you look at the strawberries, the great strawberries are on top. Then you open the box at home, and they've been turned around, and the rotten is underneath. Or the same with tomatoes. That's called Gnevat Da'at. It's deception. So Yaakov, in last week's parasha, unleashes a long chain of Gnevat Da'at, of deception. At the time, he didn't know how far it would reach. Yaakov deceives Yitzhak and Esav. And then Lavan, Rachel, and Leah deceive Yaakov in this parasha. Rachel deceives Lavan. She takes her father's idols. Yaakov deceives Lavan. He does Gnevat Da'at. He runs away without telling him. 2 parshiot later, Yaakov is deceived by his children, who sell Yosef and tell him Yosef is dead. And then, few parshiot later on, Yosef deceives his brothers. Everybody is in this Gnevat Da'at. Everybody. Where does this chain of Gnevat Da'at end? In slavery in Egypt. That's where it takes. Everybody is a perpetrator and the victim. Everybody. Yaakov, Lavan, Rachel, Leah, everybody. The brothers, Yosef, everybody. And by the way, in the Parshiot of Yosef, the word Ganav appears also. So it's all related. Most of us incur in Gnevat Da'at, one way or another. Some are small things, small deceptions. When you put stuff in your resume, you know, in many ways you're masking stuff, you're masking your weaknesses. Always in interviews they ask, right? Tell me about your weaknesses. You know, because you haven't put them in your resume. They don't appear there. So everybody does Gnevat Da'at. Some are small, some are big. Some are intentional, some are unintentional, because we are so caught into masking things. Unintentional. Most of the time, we're not aware of the far-reaching consequences of our deception.
of Gnevat Da'at. But I want to highlight not our personal. Everybody knows their own Gnevat Da'at. Everybody knows their own responsibility. We may not aware how far it will reach into the future. But we all know the stuff we do. But I want to highlight for a moment a form of collective Gnevat Da'at that many of us, if not most of us, if not all of us, participate in. It's called Facebook. Now, Facebook and other social media platforms have wonderful sides to them. They are beneficial. They connect people to one another. They connect the world, a world that sometimes seems so fragmented and divided and divisive. And here comes Facebook and Instagram and other platforms, and we're all connected. Who doesn't love to be in touch with all high school friends, to know what's going on with our lives? People that we had lost contact long ago, and now we have them every evening or every day. I see people checking Facebook all the time on their phones. But most people at night, when they get back home, they check what's going on with so-and-so and so-and-so. And that's the positive aspect of Facebook. And there are many other positive aspects of Facebook. But here's one, how Facebook is described in the media. Facebook is now known to be a major source of societal rot. From devouring the self-esteem of teenagers, to peddling misinformation, to maintaining a startlingly feckless or worse, laissez-faire approach to policing hate speech. The publication of the leaked Facebook papers, how many people have heard about this? The Facebook papers. They reveal the extent to which the company has prioritized profit over mitigating the social harm it knew some online tools were causing. Profits over people's well-being, over democracy, over climate. Mark Zuckerberg is worth $117.3 billion. That's his personal fortune. Facebook puts profits over people, making money by keeping people's attention on the platform by showing harmful and problematic content. People are hooked into this problematic content. People like controversy, like hatred. This is what NPR said. Facebook's rank-and-file employees warned their leaders about the company's effect on society and politics in the United States. And they say its inability to effectively moderate content has magnified those dangers, both in the US and abroad. Those are two of the main takeaways from thousands of internal Facebook documents that NPR and other news outlets have reviewed. The documents, known collectively as the Facebook papers, were shared in redacted form with Congress after whistleblower Frances Haugen, a hero, a former Facebook product manager, disclosed them to the Securities and Exchange Commission. And here's what has surfaced in terms of Gnevat Da'at of this deception of Facebook. Facebook has been promoting extreme content, hate speech, and disinformation, and fomenting discord and hatred around the world, because people like that stuff. It sells, including helping in the violation of human rights in many countries. Facebook has been damaging the mental health of 1 in 3 teenage girls by destroying their self-esteem with regard to the look of their bodies. That's Instagram. That has promoted harmful behavior on the part of these teenage girls, such as self-injury and eating disorders. Everybody wants to look thin. So they get into bulimia and anorexia and stuff like that. Facebook doesn't take action
On the contrary, it has targeted children under 12 to get them hooked. Facebook has done nothing to rein in climate denial or challenge the fossil fuel industry while muzzling actual climate scientists trying to share peer-reviewed research. Facebook has tolerated the spread of COVID misinformation. And Facebook has had a role in the January 6th insurrection by doing too little, too late. The Stop the Steal movement outwitted Facebook ahead of the January 6th insurrection. This is what the employees of Facebook said. We've been fueling this fire for a long time, and we shouldn't be surprised it's not out of control. They did too little, too late, because they participated in this stuff. And then when they wanted to stop it, it was too late. Stop the Steal and QAnon and all those other organizations, they outwitted Facebook. And Facebook has also engaged in Holocaust denial, and this is Zuckerberg himself. Deborah Lipstadt, well known to us, another hero, professor of Holocaust studies and U.S. Special Envoy to combat and monitor anti-Semitism now in the Biden administration, wrote the following. Mark Zuckerberg recently described Holocaust denial as people who have simply gotten things wrong, but not intentionally. Not intentionally wrong. He will not remove their posts from Facebook if they get things wrong, even multiple times. In the same interview, he points out that he himself is Jewish, and he will not ban Holocaust deniers, just as he has not banned the conspiracy of InfoWars. While Zuckerberg later clarified that he personally finds denial deeply offensive, regarding deniers, he has gotten things about history's best documented genocide wrong. Very wrong, says Deborah Lipstadt. What Zuckerberg fails to understand, even though he claims this was not his aim, is that by saying deniers aren't intentionally getting things wrong, he leaves open the possibility that they could be right. For someone with Zuckerberg's massive profile and platform, this is breathtakingly irresponsible. Holocaust denial relies on such a robust set of illogical untruths that it is only possible to be a denier on purpose, contrary to what Zuckerberg says, intentionally or unintentionally. This is very serious and very disturbing. All these things about Facebook are very disturbing. So it's great to be in contact with our friends all around the world and high school classmates and know what's happening in the life of everybody. But we have to know we are participating and colluding in massive Genevat Da'at. Genevat Da'at, the stealing of knowledge, the stealing of the mind. So what's our role and responsibility? I don't have the answer, but I have to raise a question. Shouldn't Facebook be regulated? Why isn't Facebook regulated? How do we exercise our collective power? We have power, but we're all using Facebook at the same time. We are all caught in the Facebook web. We're all perpetrators and we're all victims, just like in the parasha here. They're all perpetrators and all victims. Genevat Da'at is part of the fabric of our contemporary lives, particularly because of social media. So where will this big chain of deception lead us, lead humanity? Can we stop it? Big question mark. Shabbat Shalom. (182), the Torah reading begins. Chapter 31, verse 17.
31, verse 17 is actually on page 181 at the bottom of the page. ויעזור ויגן ויושיע לכל החוסים בו ונאמר אמן. הכל אבו גודל נתנו לתורה. יעמדו אברהם בן חיים ואיתל ויהושע בן אליהו ודבורה לעלייה ראשונה. ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. The first aliyah is to honor veterans. It was Veterans Day 2 days ago on Thursday. And we honor those who've served our country. And so we have Les and Josh who've both served. If there are any other veterans, they're invited to join them for the first aliyah. Baruch Adonai mevorach leolam va'ed. Baruch Adonai hambarach leolam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bahar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. Vayakam Yaakov vayisa et banav et nasav al hagmalim v'nahag et kol miknehu et kol rechusho asher rechash mikneh kinyanahu asher rechash befadan aram lavo el Yitzchak aviv arza Canaan v'lavan halach ligzos et zono v'tignov Rachel et hatarafim asher la'aviha v'yignov Yaakov et lev Lavan ha'arami al bli higid lo ki vareachu v'yivrachu v'chol asher lo v'yakam v'yavor et hanahar v'yasem et panav har hagilad. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam nata b'tocheinu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Maybe you'll share with us, Les and Josh, where you've served and when you've served. Les. I served as a naval officer in the United States Navy from January 1976 through July of 1983. And I was on two ships, a destroyer, the USS DuPont, and an aircraft carrier, the USS John F. Kennedy. And I finished my naval service at the University of Michigan, which was about as far away as I could get from the ocean, teaching navigation and naval operations to Navy ROTC students. Beautiful. Thank you. Josh? I started my service in 1992 up the river a bit at West Point on active duty in the DC Guard and the New York Guard, and I'm still serving in the U.S. Army Reserves. Germany, Kentucky, Louisiana, some other time in some other more fancy places, overseas in Afghanistan. I've been a lot of time in North Carolina, so a lot of different places over the years. So. Thank you for your service, both. And as was said in the news, it's the first Veterans Day this year in which our country is not at war, the first time in 20 years. תעמוד, חנה בת שרה ולב, לעלייה שנייה. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Vayugad lelavan bayom hashlishi ki varach Yaakov vayikach et echav imoho vayerdov acharav derech shivat yamim vayidbek oto behar hagilad vayavo Elohim elavan ha'arami v'chalom halayla vayomer lo hishamer lecha Pentadaber im Yaakov mitov ad ra.
Baruch atah Adonai Eloheinu melech olam asher natan lanu Torat emet v'chayei olam nata b'tochenu Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. Just want to give a special warm welcome to Helene Fuchs, who joined our community online at the time of the death of her mom, and she's marking her mom's first yard site tomorrow. And it's a beautiful thing to be able to feel like we know you online, and the incredible community that's been formed online over the last year and a half, really through the pandemic, and the support that's been received by all those in mourning. And this is the first time Helene's been here in person, and so feel very blessed to meet you in person and know that you have a place to be seated amongst friends you've built a community online, and may your mother's memory be for a blessing. And also her sister just died too, so we're holding your mourning very close to our hearts. Welcome home. יעמדו מיכאל בן יצחק ודינה, בוסתן בת אברהם אבינו ושרה ימינו לעלייה שלישית. Baruch hu et Adonai hamvorach. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. Baruch Adonai hamvorach leolam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. Vayisek Lavan et Yaakov v'Yaakov takat ahlo bahar v'Lavan takat acha bahar Gilad. Vayomer Lavan liYaakov me'asita v'tignovet levavi v'tinaheg et benotai kishvuyot charev lama nachbeta levroach v'tignov oti v'lo higadat li v'shalechacha b'simcha v'shirim v'tofa v'chinor v'lo nitashtani l'nashek levanai v'libnotai ata hiskalta aso יש לאל ידי לעשות עמכם רע, ואלוהי אביכם אמש אמר אלי לאמור, הישמר לך מדבר עם יעקב מטוב עד רע, ואתה הלוך הלכת כי נחשפת לבית אביך, למה גנבת את אלוהי. ויען יעקב ויאמר ללבן, כי יראתי כי אמרתי פן תגזול את בנותיך מאמי, אם אשר תמצא את אלוהיך לא יחיה נגד אחינו הכר לך מה עמדי וכך לך ולא ידע יעקב כי רחל גנבתם ויבוא לבן ויאהל יעקב ובאוהל לאה ובאוהל שתי אמהות ולא מצא ויצא מאוהל לאה ויבוא באוהל רחל ורחל לקחה את התרפים ותשיא מהם בחר גמל ותשב עליהם וימשש לבן את כל האוהל ולא מצאה ותאמר אל אביה אל יחר בעיני אדוני כי לא אוכל לקום בעיני אדוני כי לא אוכל לקום מבניך כי דרך נשים לי ויחפש ולא מצא את התרפים. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet v'chayei olam nata b'tochenu Baruch atah Adonai noten haTorah. אמן. יעמוד מרדכי שמחה דוב בן יעקב חנוך ורחל עלייה רביעית. Baruch Adonai Amvarach. Baruch Adonai Amvarach le'olam va'ed. Le'olam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'nasa lanu es Toraso. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Amen. Vaychar leYaakov vayarav b'Lavan vayan Yaakov vayomer lelavan mapishi machatati ki dalakta acharai כי אם יששת את כל כלי, מה מצאת מכל כלי ביתך, שמחה נגד אחי ואחיך, ויוכיחו בין שנינו. זה 20 שנה אנוכי עמך, רכילך ועזך לא שיקלו, ואלי צונך לא אכלתי, טרפה לא הבאתי עליך, אנוכי אחתנה, מידי תבקשנה, גנובתי יום וגנובתי לילה.
הייתי ביום, אכלני חורף וקרח בלילה, ותדע שנתי מעיניי. זה לי 20 שנה בביתך, עבדתי איך 14 שנה, בשתי בנותיך, ו6 שנים בצונך, ותחלף את משכורתי 10 מונים. לולא אלוהי אבי, אלוהי אברהם, ופחד יצחק היה לי, כי אתה ריקם שילחתני, את אני ואת יגיע כפיי, ראה אלוהים ויוכח אמש. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher nasa lanu Torah semez v'chayei olam nata b'slochenu Baruch atah Adonai noseinu Torah. אמן. תעמוד מורתנו הרב חנה, בת שמואל ושושנה, ובן ציון, בן מנשה ואסתר, לעלייה חמישית. Baruch et Adonai Hamborach. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. Baruch Adonai Hamborach leolam vaed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam. Asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten ha'Torah. Amen. Vayan Lavan, Vayomer El Yaakov. Al Yaakov, Habanot Benotai, Vahabanim, Banai, Vatzon Soni, Vechol, Asher Ata Roet Lihu, Believe notai me'eseh la'ela hayom. O leave notai asher yaladu. Livnehen asher yaladu. Va'ata lecha nikrota varit ani va'ata v'haya la'ed beini uvenecha. Vayikach Yaakov Aven Vayrimecha Matzeva. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet v'chayei olam nata betochenu. Baruch atah Adonai noten ha'Torah. אמן. תעמוד אליה בת משה וטובה לעלייה שישית. Baruch et Adonai Hamvorach. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. Baruch Adonai Hamvorach leolam vaed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten ha'Torah. Amen. Vayomer Yaakov la'echav liktu avanim vayichu avanim va'asu gal vayochlu sham al hagal vayikra lo Lavan yigar sahaduta vayakov kara lo gal'ed. Vayomer Lavan hagal hazeh ed beini uvenecha hayom al kain kara shemo gal'ed v'hamitzpah asher amar yitzef Adonai beini uvenecha kinisater ish mere'ehu im ta'aneh et benotai V'im tikach nashim al benotai ein ish imanu ra'eh Elohim eid beini uveinecha. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet v'chayei olam nata betochenu. Baruch atah Adonai noten ha'Torah. אמן. יעמדו גלית בת שחר וסגולה ושמואל בן יוחנן ומרים לעלייה שביעית.
Baruchu et Adonai Hamvorach. Baruch Adonai Baruch Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Hamvorach Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher Bachar Banu Mikol Ha'amim V'natan Lanu et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Vayomer Lavan LaYaakov, Hine Hagal Hazeh, V'hine Hamatzeva, Asher Yariti Beini Uveinecha, Eid Hagal Hazeh, Ve'eda Hamatzeva, Im Ani Lo E'evor Eilecha Et Hagal Hazeh, Ve'im Ata Lo ta'avor elai et hagal hazeh ve'et hamatzeva hazot l'ra'ah Elohai Avraham ve'Elohei Nachor yishpatu v'anenu ve'ni Elohei Avraham, Ve'Elohei Nachor, Yishpatu V'anenu Elohei Avihem, Vayishava Yaakov, B'fachad Aviv Yitzhak, Vayitzbach Yaakov, Tzeva Bachar, Vayikra Lechem Lechol, Lachem Le'echol. Le'echav, le'echol lachem, vayiklu lechem, vayalinu bahar, vayishken lavan, baboker, vayinashek lavanav, v'livnatav vayivarech etem, vayelech, Vayashev Lavan limkomo, Vayakov halach ledarko, Vayifka uvo malachei Elohim, Vayomer Yaakov kasher ra'am machanei Elohim zeh vayikra Shem hamakom hahu machanayim. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher Natan Lanu Torah Emet V'chayei Olam Nata B'tochenu Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. We continue with Mishaberach for those who are ill. I invite everybody to rise and to insert the names of those who are in need of healing. שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב אמותינו שרה רבקה רחל ולאה הוא יברך וירפא את החולים. קדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם להחזיקם ולרפאותם וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר החולים. חזק את ידי העוסקים בצורכיהם. שבת עמי לזעוק ורפואה שלמה קרובה לבוא אשתבח עליו בזמן קריב וכן יהי רצון ונאמר אמן. רפואה צירי אל נאמן כי אתה רופא אומן. רפואה צירי אל נאמן כי אתה רופא אומן. את ראשי שורך על נפשי ותן כוח לנפשי. את ראשי שורך על נפשי ותן כוח לנפשי. Maybe seated. יעמוד יעקב בן גלית ושמואל מפטיר. חצי קדיש, I'm sorry, חצי קדיש. Please rise. Please rise, חצי קדיש.
יתגדל ויתקדש מרבה, ויעלמה דברה קילותה וימליך מלכותה, וחי יכול וביום נכון ובחיי לכל בית ישראל. בגלה ובזמן קריב אמרו אמן, יהי שמך מברך, לעולם ולעלמי עלמיה יתברך. וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שם לקודשה וכול אלה מן כל ברכתה ושירתה טוב שמחתה ונחמתה דמירה בעלמה ואמרו אמן. יעמוד יעקב בן גלית ושמואל מפטיר. Be seated. Baruch atah Adonai. Baruch Adonai. Baruch Adonai hamvarach leolam. Baruch Adonai mevorach leolam va'ed. Baruch Adonai hamvarach leolam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten Torah. Amen. Amen. Vayishkem Lavan baboker vayinashek Lavanav v'livnotav vayivarech etem vayelech vayashav Lavan limkomo vayakov halech lidarko vayifka'u vo malachei Elohim Vayomer Yaakov kasher ra'am machanei Elohim zeh vayikra shem hamakom hahu machanayim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torat emet v'chayei olam nata betochenu. Baruch atah Adonai noten Torah. Amen. יעמדו העולים להגבהת ולגלילת התורה. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על ביד משה. You be seated. Jacob will now chant the Haftarah of Parshat Vayetze, which is found on page 189. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'nviim tovim v'ratzeh v'divreihem hanemarim be'emet. Baruch atah Adonai habocher b'Torah uv'Moshe avdo uv'Yisrael amo uv'inviei ha'emet v'tzedek. Vayivrach Yaakov sedei Aram, vayavod Yisrael beisha, uvisha shamar, uvnavi ha'elah Adonai, et Yisrael mimitzrayim, uvnavi nishmar, kichis Ephraim tamrurim, vedamav alav yitosh, vecher pato, Yashiv lo Adonav. Kedaber Ephraim rete nasahu b'Yisrael vayisham baba'al vayamot ve'ata yosifu lachato ve'asu lahem masecha mikaspam kitvunam atzabim masecha rashim kulo lahem Hem omrim sofchei adam
עגלים ישקון. לכן יהיו כנן בוקר וחתל משקים הולך, כמוץ יסוער מגורן וכשן מערובה. ואנוכי אדוני אלוהיך מארץ מצרים, ואלוהים זולתי לא תדע, ומושיע עין בלתי. אני ידעתיך במדבר, בארץ תלוות, כמריתם וישבעו, שבעו וירום ליבם, על כן שכחוני. ויהי להם כמו שחל, כן אמר על דרך אשור, אפגשם כדוב שחל, ואקרא סגור ליבם, ואוכלם שם כלביא, השדה תבקם. שיחתך ישראל קיבי ועזרך, אחי מלכך אפוא, והושיעך בכל עריך, ושופטך אשר אמרת, תנה לי מלך ושרים. אתן לך מלך באפי, ואקח בברתי. צרור עוון אפרים, צפונה חטאתו. חבלי יולדה יבואו לו, ובן לא חכם, כי לא יעמוד במשבר בנים. מיד שאול אפדם, ממוות אגלה, אהי דבריך מוות, אהי כותבך שאול, נוחם יסתר מעיני, כי הוא בין אחים יפרי, יבוא קדים. רוח אדוני ממדבר עולה, ויבוש מקורו, ויחרב מעיינו, הוא ישסה, אוצר כל כלי חמדה. תשם שומרון, כי מראת באלוהיך, בחרב יפולו, עוליהם ירוטשו, והריותיו יבוקעו. שובה ישראל עד אדוני אלוהיך, כי חשלת בעוונך. קחו עמכם דברים, ושובו אל אדוני, אמרו אליו, כל תישא עוון וכך טוב, ונשם עפרים שפתנו, אשר לא יושיענו, על סוס לא נרכב, ולא נאמר עוד, אלוהינו למעשה ידינו, אשר בך ירוחם יתום. ארפה משובתה, אוהבים נדבה, כי שבה פי ממנו. אהיה חתל לישראל, יפרח כשושנה, ויחשור כלבנון. ילכו יונקו טוב, ויהי חזית הודו, וריח לו כלבנון. ישובו יושבי וצילו, יחיו דגן ויפרחו כגפן, זכרו כיין לבנון. אפרים מלי עוד לעצבים, אני טיב אשורנו, אני כבראש רענן, ממני פריך נמצא. מי חכם ויבן אלה, נבון ודאם, כי ישרים דרכי אדוני, וצדיקים ילכו בם,
ופושעים ייכשלותם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות, האל הנאמן, האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק. נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו, ונאמנים דבריך, ודבר אחד מדבריך, אחור לא ישוב ריקם. כי המלך נאמן ורחמן אתה, ברוך אתה אדוני, הנאמן בכל דבריו. רחם על ציון כי היא בית חיינו, ולעלובת נפש תושיע במהרה בימינו, ברוך אתה אדוני, משמח ציון בבניך. שמחנו אדוני אלוהינו באליהו הנביא עבדך, ובמלכות בית דוד משיחך, במהרה יבוא ויגל ליבנו, על כיסו לא ישב זר, ולא ינחלו עוד אחרים את כבודו, כי בשם קודשך נשבעת לו, שלא ינחלו עוד אחרים, שלא ינחלו עוד, לעולם ועד, ברוך אתה אדוני, מגן דוד. על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה שנתת לנו, אדוני אלוהינו, לקדושה ולמנוחה, לכבוד ולתפארת. על הכל, אדוני אלוהינו, אנחנו מודים לך ומברכים אותך, יתברך שמך בפי כל תמיד לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, ברוך שמו, מקדש השבת. Seder Achnasat Torah, page 183 or page 422, please rise. יהללו את שם אדוני, כי נזכר שמו לבדו, הודו על ארץ ושמיים, וירם קרן לעמו, תהילה לכל חסידיו, לבני ישראל עם קרובו, הללויה, הללויה. מזמור לדוד, אדוני על המים, אל הכבוד הרעים, אדוני על מים רבים, כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארץ הלבנון. לבנות בציון כמו בן רעים. כל אדוני קוצר אבות קש, כל אדוני יחיר מימר, יחיר אדוני מימר קדש, כל אדוני יכול חיילות. ובסוף ירות ובחלום כולו מרכבות. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. There
Please remain standing for Chatzi Kaddish, page 184, page 428. יתגדל ויתקדש מרבה, ויעלמה דברה קילותה, וימליך מלכותה, בחייכון וביומכון, ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה, ובזמן קריב אמרו, אמן. יש מרבה מברך, לעלם לעלמי עלמיה, יתברך וישתבח. ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה ברכו לאל אמין כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן. Musaf Amidah, page 185 or 456. Elohei Abraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah, Ha'el HaGadol, HaGibor VaNorah, El Elyon, Gomer Chasadim Tovim V'Konei HaKol, V'Zocher Chasdei Avot V'Imahot, U'Mei Goel Mipnei Bneihem, למען שמו ואהבה מלך עוזר ופוקד ומושיע מגן אדוני מגן אברהם ופוקד צרה גיבור לעולם אדוני מחיים את אימתה הרב להושיע שיב הרוח ומוריד הגשם מכלכל חיים בחסד מחיה מתים ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו תשנה עפר מי כמוך בעל גבורות ומידו מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה ולמענת לחיות מתים ברוך אתה אדוני מחיה המתים נריצך ונקדישך כסוד שיח שרפי קודש המקדישים שמך הקודש ככתוב על יד נביאך וקרא זה אל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוא כל הארץ כבודו כבודו מלא עולם משרתיו שואלים זה לזה איה מקום כבודו לעומתם ברוך יאמרו ברוך כבוד אדוני ממקומו הוא יפן ברחמים ויכול עמם יחדים שמו ערב ובוקר בכל יום תמיד פעמיים באהבה שמע אומרים שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד הוא אלוהינו הוא אבינו הוא מלכנו הוא מושיענו והוא ישמיענו ברחמיו שנית לעיני כל חי להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם ובדברי קודשך כתוב לאמור ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור הללויה ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור הללויה
לדור ודור נגיד גודלך ולנצח נצחים קדושתך נקדיש ושבחך אלוהינו מפינו לא ימות שולם ועד כי אל מלך גדול וקדוש אתה ברוך אתה אדוני האל הקדוש. Page 203, Kaddish Shalem, or 506. התקדש ברבה, יעמד ורקרותה, וימליך מלכותה וחיי חונו ויום חונו וחי זרוע בית ישראל וערב בזמן קריב אמרו אמן. יש ברבה מברך, לעלם יתברך. יתברך וישתבח ויתבער ויתרום וינסה ויתדע ויתעלה ויתעלה וקודשה ברכו. ללה מתקבר חטא ושירתה תשמחתה ורחמתה גם יפנו ואמרו אמן. תתקבל צלותינו ובאותינו לכל ישראל קודם עבוד וישמע ואמרו אמן. שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל אמרו אמן. אמן. עושה שלום במרומיו
ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. And Kelohenu 204 or 508. En Kelohenu, en Kadonenu, en Kevangenu, en Kemoshienu, mi Kelohenu, mi Kadonenu, mi Kemalkenu, mi Kemoshienu, no del Elohenu, no del Adonenu, no del Emalkenu, no del Moshienu, Baruch Elohenu, Baruch Adonenu, Baruch Malkenu, Baruch Moshienu, Atahu Eloheinu, Atahu Adonenu, Atahu Malkenu, Atahu Moshienu, Atahu שהקטירו אבותינו לפניך את קטורת הסמים. Page 205. ולשבח לדור הכל, לתת גדולה יוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגור עלינו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסד על עצמו שואל את Okay. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. We now invite those who are marking a yard site or those who are in mourning to remain standing for Mourners Kaddish, and if you're on Zoom, you're welcome to unmute at this time. Mourners Kaddish is on page 207 or 512. Yitgadal v'kadash shemei Rabba. Amen. V'ama dibra u'ritei v'yamlich malchutei v'chayachon v'yamechon v'chayei d'chol beit Yisrael b'agala u'bizman kari v'yimru Amen. Yehei shemei Rabba mevarach le'adam nagmei al maya. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה ברכו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן ועמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום עושה שלום Amen. May be seated. Shabbat Shalom. We want to, there's a lot of loss in our community this week, and we want to extend our condolences first to Jennifer Hirsch and her mom, Ellen Hirsch, and her husband, John Santelli, and their children, Isaac and Jacob, on the death of Ellen's daughter and Jennifer's sister, Jessica Hirsch. We want to also extend our condolences to Harry Dank on the death of his sister, Bonnie Sarah Dank. And we mourn the death of our member, Peter Zimroth, and extend condolences to his wife, Estelle Parsons, and their entire family. And, of course, we mourn the death of our longtime member, Helen Lehrman, and extend condolences to her husband, Hal, and their children, Mark and Maria Pollack, and grandson, Elam. Helen was a long-time member. She and Hal were brought by Mark here many, many years ago, and were really stalwarts of this community every Shabbat, and committed in so many ways, and her presence has been missed over the last couple of years, particularly during the pandemic, and now to experience her loss as a community. So we're holding all of you tight and close,
and Jennifer too, with the very tragic death of her sister. So that's what community is for, is to hold the memory. And I also want to acknowledge Peter Zimroth, who was a member who many people didn't know, but actually he was really a champion for justice in the city, as he was the monitor for the stop and frisk policy. And so there are a lot of stories of people who were loved dearly and part of this community who have made a difference both in the lives of individuals in really deep and profound ways, as well as in the collective story of our city and humanity. So we mourn their losses and promise to commit to uphold you at this time of your pain. I want to share a brief story about Helen Yes. that I didn't know, Okay. but Mark shared it yesterday at the funeral. Mark came here first in 93, 94. And his family had been very involved in another synagogue. His mother was very active. She was on the board. She was the head of the sisterhood. And she was very involved and didn't want Mark to come here and begin to separate the family. And Mark was trying to bring them, attract them here. And so one day, Helen and Hal came here to BJ. And then they went out to dinner. And Helen started crying and said, I came to convince you why you shouldn't be a member of the synagogue, and now I fell in love with it. Very beautiful. So we're holding you all close. We want to say a Mazal Tov to Sarah Bergman and Ross Marks on their upcoming wedding, and to Rochelle Ettingen, Orly Ettingen, and John Silver and their extended family, actually. Rochelle's other daughter and her son-in-law also are being honored at the American Society for Yad Vashem, the Art of Remembrance Gala, tomorrow night. So Mazal Tov to them. To this evening at 5:30, Shabbat is over early, so we will gather on Zoom for Arvit and Havdalah. And tomorrow morning, of course, Minyan at 9:30, where Helene will actually share a little bit about her mom, because it's her yard site. I also want to welcome Marvin Sensler from, also who's been a distant member in his, I don't know if it's, I feel like I know people, it's like I can't remember whether I've actually met people. He used to come from once in a while. Yeah, so it's nice to see you in person. Tomorrow afternoon, we'll be continuing the Shemitah series, which was launched with a very powerful panel on November 3rd, as reimagining the world where we want to live in. And the section that we're going to, the theme that we're going to be looking at over the next really 6 weeks is the question of criminal justice, policing, and security. So tomorrow afternoon at 5 o'clock, we're going to be hearing from Andy Potter, who has been a friend of this community. He's the leader of the Michigan Corrections Officers, and who we've been in partnership, Roly and Shuli, went on the exchange, and so Andy has been a friend, was just here a couple of weeks ago for Simon Greer's and Sharna Goldseker's son bar mitzvah. He's the founder of One Voice and the director of Michigan Corrections Organization, and Ronald Simpson Bay is a leader in the criminal justice reform movement with Just Leadership USA, and he's a formerly incarcerated man. So they've been in conversation, and it's a very powerful thing to have both someone who's been incarcerated and someone who is meant to ensure the security of prisons. And they've been in conversation. It's a courageous conversation about our nation's prison system. I also just want to mention, we haven't fully launched yet, but it's been in the works. Deborah Kalmus, Martha Acklesberg, and Judith Plaskow, who have been members of our Diversity, Equity, and Inclusion Committee, have been working extremely hard to create these, what have we been calling them? The learning modules. One of them is about mass incarceration, and one is about healthcare, and one is about education and the intersection around racism and COVID. And so those modules will be launching in just a couple of weeks. There are 2 sessions each, and we have 15 facilitators from the community who have been trained in order to lead those modules, and our goal is to get 150 people to learn the modules, to take the learning, and there's just 2 sessions each, and so we'll be launching those shortly. So I just want to kind of put that out there as they come out, along with a conversation that we'll be having as a community beginning in December around New York City and policing
and as well as the Jewish community and policing and security. These are all real, very challenging issues in our time, and important that we have conversation about it. So we're really happy that this Sunday we'll be launching this conversation. I think that is it. I also, we're going to invite the kids up in just a minute. I also see that Max Orenstein is here in the balcony with his family. And for those who haven't met Max, who joined our staff in April, he was married in this sanctuary and has been a long-time member, but he's our director of communications. And so when we have the kids down, I hope his kids will come. But for those who haven't met, he's really made a big difference on our staff, and we hope you'll get a chance, as the more we come in person, that folks will get to meet the new staff, of which there are many who have joined our team during COVID. Well, again, we're doing it? Okay, please turn to your sheets on page 3. Children's blessing at the end of the tefillah. We're invited outside to make kiddush. Shabbat Shalom to everyone. Shabbat Shalom. Join us for Kiddush outside.